Mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma di hita saluhutna, si Raja Panggabean boru bere. Na rap hita pungu, i ma di na laho mangadopi pesta, i ma na paulihon anak hita. Di hamu amanami, inanami. Dison ro do punguanta si Raja Panggabean boru bere se-Kota Batam. Molo hubereng ni toropna na i, adong mar-500 halak. Jadi, i bermula do i alana keaktifan ni halak amang inang di punguanta si Raja Panggabean. Aha na ditanom, aha na disuan, i do na nipanen. Jadi, songon i ma tutu di hamu amanami. Nunga nangkin taboan ianakkonta dohot parumaenta tu bagas joro ni Tuhanta. Jala nunga lam tangkas ma tutu hamu matua. Nunga marpahompu. Jadi, sai anggiat ma tutu tu joloan on lam hipas ma ompungnami baoa dohot ompung boru. Asa lam renta hita i ma di na laho palumelemehon punguanta si Raja Panggabean. Jala hamu i ma dipalemehon ianakkon na pinatupa ni Tuhanta di hamu. Jadi songon hata ni situatua ma dohonon nami tu hamu, andor hadungka ma inna patogutogu lombu, andor hatiti patogutogu horbo. Penggeng saur matua ma hamu, paihutihut anak dohot boru, sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Jadi, songon i ma tutu dohonon nami tu hamu, angginami Adinda Prima Panggabean, ya, dan adik kami Ananda Prima Panggabean. Ya, tadi sudah jelas apa yang disampaikan firman Tuhan kepada kalian, bahwa apa yang dipersatukan oleh Tuhan tidak boleh diceraikan oleh manusia. Itu akan kalian camkan dalam hati kalian. Itu yang pertama. Dan yang kedua, kalian sudah sohot, sudah berkeluarga. Selama ini kalian ikut bapak sama mama punguan. Jadi untuk mulai saat ini, minggu depan, kalian sudah mandiri. Kalian sudah terdaftar satu di Si Raja Panggabean, Si Raja Siahaan, Manalu, dan juga tulang kalian, dan juga parsauthaon. Jadi itu yang kalian camkan berdua. Jadi, songon hata ni situatua ma tutu dohonon nami tu hamu, angginami, pinantikhon ma inna hujur tu topi ni tapian. Manang na tu dia pe hamu mangalangka, sai tongtong ma hamu mandapot parsaulian. Di ginjang ma arirang, di toru ma panggomgoman. Arimu ma na so jadi sirang, alana hamu nunga marsipaolooloan. Giringgiring ma tu gostagosta, tu boras ni singkoru, toho di rondang ni bulan. Sai hatop ma tutu hamu mangiringiring, mangompaompa anak dohot boru, jala sioloi Tuhan. Jadi, amang pargual pungkunci nami. Gabe, amang raja, gabe. Sebelum hupasahat hami silua ni tangan nami, adong do mars nami Si Raja Panggabean. Gabe, amang, gabe. Dibaen hal amang ma, amang. Langsung. Iya, Si Raja Panggabean, hubaen hami mars muna i. Molo boi sude do marende, asa rame. Sude do mamboto kan? Si Raja Panggabean, pinompar ni ompunta Guru Maraloksa. Torop do pinomparna, manang di dia tarbege do baritana. Somba marhulahula, ingkon manat muse mardongan seutuhan. Elek huhut marboru, marningot tona ni sijolojolo tubu. Sude hita. Arian ma pagabe, na tumondangkon sitadoan. Saut mamora hita jala gabe, asal ma hita marsipaolooloan. Pansur ni Huta Ginjang, jolo boluson do pansur ni Tampe Jolo. Manimbung rap tu ginjang, na mangalangka, mangalangka rap tu jolo. Si Raja Lumban Ratus, ndang so manortor dohot Lumban Siagian. Na marhahamaranggi, manang di dia tung so boi do marsirang. Holan boti. Anian ma pagabe, ndang tumundalhon sipandohan. Saut do hita mamora jala gabe, asal ma hita marsipolop. Anian ma pagabe, ndang tumundalhon sipandohan. Saut mamora hita jala gabe, asal ma hita marsipaolo-oloan. Sahat-sahat ni solu, sai sahat, sai sahat do tu bontean. Leleng hita mangolu, sai tongtong marsada-sada tu panggabean. Iya.